Jean-Pierre Clarisse de Florian, Le berger et le rossignol, à Monsieur l'abbé de Lille. Ô toi, dont la touchante et sublime harmonie charme toujours l'oreille en attachant le cœur, digne rival, souvent vainqueur, du chantre fameux d'Ausoni, de Lille, ne crains rien. Sur mes légers pipeaux, je ne viens point ici célébrer tes travaux, ni dans de faibles vers parler de poésie. Je sais que l'immortalité qui t'est déjà promise au temple de mémoire t'est moins chère que ta gaieté. Je sais que, méritant tes succès sans y croire, comptant par caractère et non par vanité, tu te fais pardonner ta gloire à force d'amabilité. C'est ton secret, aussi je finis ce prologue, mais du moins lis mon apologue, et si quelque envieux, quelque esprit de travers, outrageant un jour tes beaux vers, te donne assez d'humeur pour t'empêcher d'écrire, je te demande alors de vouloir le relire. Dans une belle nuit du charmant mois de mai, un berger contemplait, du haut d'une colline, la lune promenant sa lumière argentine au milieu d'un ciel pur d'étoiles parsemées. Le tilleul odorant, le lilas, l'aubépine, au gré du doux zéphyr balançant leurs rameaux, et les ruisseaux dans les prairies brisant sur des rives fleuries le cristal de leurs claires eaux. Un rossignol dans le bocage mêlait ses doux accents à ce calme enchanteur. L'écho les répétait, et notre heureux pasteur, transporté de plaisir, écoutait son ramage. Mais tout à coup, l'oiseau finit ses tendres sons. En vain le berger le supplie de continuer ses chansons. « Non, dit le rossignol, c'en est fait pour la vie. Je ne troublerai plus ces paisibles forêts. N'entends-tu pas dans ce marais mille grenouilles coassantes qui, par des cris affreux, insultent à mes chants? Je cède et reconnais que mes faibles accents ne peuvent l'emporter sur leur voix glapissante. Ami, dit le berger, tu vas combler leurs vœux. Te taire est le moyen qu'on les écoute mieux. Je ne les entends plus aussitôt que tu chantes.